Good morning jotono, lamsogo ani kwtal vlog o. Hinkhe ang tabuk sat saka o kisa kaui achugwi tongwi gra phungai, phungaini nokbar kwchang kwchang khe chaui hi sat saka o kani hi phaimani si yang kakini khum kaijak kwbangma nugwi rwkha hinkhe ba video khwlaikha ta kisa hai naithok naithok khe khum kaijak nukha hinkhe ba yang bubar bo barwi tongo hi naithokma khe twma khum hai si do. Yang bo twma rok kaijak hai kwbangma tongo. O khumno naithokjakmani ang bubar hai gulapi khe. Tei twma twma rok khum tongo bung maya. Tabuk hinkhe ang phungaini mui songwi tongo hi broiler daiti daiti girri khe thangwi naiphaimani. Hi 150 takani naiphaimano songwi tongjago. Chini yango phungaini 6ta 7ta o hinkhe no tok baha phalo ta ma o daiti no. Tabuk hinkhe purum party khlai lainai. Ta bo twma buma sainai ja. Kwkha sa khe bwrwi ha bo. Omo hinkhe chini phungaini tiffin ta. Purum chalainai purum bai nakra khe. Kwdwkma din wngkha ri takjakya, hinkhe tini hinkhe kisa ri taksinai hi achukmani si, bo nale kese kese khe ani ganda o hai wngwi tongphai bo, hinkhe ang bono haino video tisakha ta kisa, yang ani ri bo soto twi se wngwi tongkha, hiya se jora sokphailaha, bo si haba bo koilangmani si. Tak thoya ma se wngjagwi tongsio. Hakhe sele o ri rok bo hinsoi tongbaila. Daiti daiti tagwi se ma choro sini. Short pant nailai tongo tabuk hinkhe chwng. Nai nai naithok mai mani. Bwswk hwn bo mohai le. Kaki bwswk hwn. Kormo, kormo. Kormo khe belai kok. 500 khe mole. Bo 500 na. 400 haliya. Morok jakugo. Duganni phirok laiwi tabuk hinkhe chuchusrokni amra khaklai tongo chwng oro saklano khaklai tongo. Yang dugano phailaimani hinkhe kaki bo dugano rang rothairok tomle rinamani hinkhe bo rang rotwi khe chwngbo sarwi ni haino kisa hinglaigra no hi phailaikha ta hinkhe phirok twi hi tabuk amra khagwi twlang laisinai hi amra khaklai tongo. Yang sakla khagwi rwi tongo ta chwngno kholgana tabuk. Ri kwkha. Korai kotor bor bo bini nungwi sor mano. Agi, agi phuru amra chalaigra tabuk. Ih, omo khe tma has man ba. O kwlai phorong khana. Phade bai. Mane hui phai. Wngsang ya. Yang lago rodi sengna. Nasidi. Phaidi, horsar bagwi. Por khe pai o dino Durga Puja ni se por khe pai nale sini. Hor age sajak boro suno. Ang age ros togo, kala khe khe titi sitang lageni. Ani elai jagwi tongmani tabuk. Tei waisa last hwnwi gurano ma sakina. Ma khe tei ma nai hwnwi. Ma khe tei ma nai hwnwi. Sikang bo kholo di ma hwnwi. Sikang bo kholo di hwnwi. Yokjak lai langmani naigra di. Tabuk khe dogano kisa nokni bagwi khoros khlai twlang laisinai hi phailailaha. Yang tomato rok nailai tongo. Dogan bo tini kom si, phal phainai aswk kwrwi, borok bo kom. Omo khe ai parani dogan wngkha ta, oro no khoros khai masa laijao naibai. Tomato bwswk bo? Aro 60 taka. Maliya. Omo. tini chajak ya. Omo logo logo chajak ya. Beng na song khe bwswk? 230. 1300 bo kwrak kwrak. Tok bukur nanai hi wng tongma si yang puila first phaitor phuru nukmani kwbangma borok rungsa khe rungjak nugo ta hinkhe kisa mui kwthwng rok pai ulo nalaisinai thang phuru hi hwnmale esi maliya tok bukur si tabuk hinkhe kisa bahan nalai tongo tok bukur bo naha yatheng bai bwkrang rok se ma sio. Tabuk hinkhe kisa chajaknai twlanggrano hi nai tongmani twmano nasinai pal se maliya ka dal bora no se mana sinai na dal bora. Dal bora rodi, dal bora hi sagardi jodi 20 taka ni. Nogo sok phaila ha tabuk hinkhe norokno ang khoros khlaimani phunugrano nirok ang khoros khlaimani nukha hinkhe hai esma mwnwi niko ang ba phatok thai bwrwi rok khe bo paiya rwngo kangrong thai nwi rok khe se paiya rwngo. Yang khe dal bora nama bo naile piyaj o sase royo hai dal bora hwnba dal bora simi se ma o buini oro le piyaj rok gwnang khe se ma ka. Ani mui bo monai laha hai yakung rok hai gura gura khe heleliya hele laha hinkhe hai baha ma chaya hai wngo hinkhe ba hai koloma koloma khe hai wasigwi chasinai hi ang bo hai khe sung laha ko hai koloma koloma khe no. Tungphla langma bo haliya, tak mai mui sungbai laha hinkhe si twi ma tukui sinai. Tungphla langma haliya. Salni koi bajani ma tuku hai kontwi pek pek khe khwise se bahai se wng paibo. Camera bwskang phaina muchungya. Laju. Ani mokol tor sujak kho si tak phano haya kho hi. Budul khe nugui tongna norok. Tak phano haya kho. Botol twi sili rw bai gra. Nadi di. Khengkhlai jak si. Botol twi sili rw bai gra. Khali kwbangma wngwi tongkha ang silkha kaisa si. Ang silya hwnkhe tei siljakya. Tabuk hinkhe chwng Koroimura o si sokphai tong langkha. O dada ni boni bwsala ni birthday o. Yang borok bo bangla mani ang khe lasima hai se toho. Yang biyang bachai tongsinai, biyang aswk tongsinai, pal maliya hai borok khe rwchalai tongo, ang khe rwchap wngmaya hinkhe ba hai yang se click, yang se click khe nai tongo ta borokno video rok chagwi haino. Hinkhe nok singo bo aswk borok kwbang, phataro bo aswk borok kwbang hinkhe ba oro ang tei bisi kwdwk video chakliya, yang buini bwskango hai se wng tongkha to ang bo hinkhe. Ani o video no besi tei loro lailiya do, birthday boy no naidi, ang birthday boy no nai ma ma mwnwi mani, bo bo ano nahoi wari wari wngo. Hinkhe ani tini ni vlog no oro pairw sinai do, besi tei loro liya. Hinkhe jotono good night, hor kaham.